¿Qué tal, amigos de YouTube? En este video les quiero mostrar a cómo cambiar o reemplazar lo que viene siendo el starter de una Toyota Tacoma. Dale una vez más. Como puedes ver, el starter no arranca. Esto significa que está dañado. Bien, amigos, aquí está donde tiene un tornillo, la parte de abajo, y el otro acá que está allá arriba. Y para remover estos tornillos voy a utilizar un Universal Joint, ya que el sitio es un poco incómodo, con una extensión de 10 pulgadas para hacer el trabajo mucho más fácil. Logramos sacarle un tornillo y con esta línea del cilindro del cloche simplemente la movemos un poco hacia el lado. Ven, amigos, como pueden ver, así que vamos a colocar el socket de 14 de arriba con el Universal Joint y una extensión para remover el último tornillo que viene siendo el de arriba. Bien, ahora vamos a desconectar el cable positivo que va conectado a toda la batería. Es importante primero desconectarlo antes de desconectar el starter. Desconectaré los cables. Y bien, como puedes ver, aquí se remueve el cable positivo. El cable positivo que está conectado. Ahora retiramos el cable del sensor. Y como puedes ver, se desconectó el cable. Y bien, amigos, una vez retiramos este último tornillo, y así es como se remueve el starter por completo. Como puedes ver, por aquí lo podemos pasar por la parte de abajo. Si te fijas por aquí abajo, te vas a encontrar con el cilindro del cloche de la transmisión manual. Si es automática, no, obviamente no lo va a tener, eso no te tienes que preocupar por esta pieza. Como puedes ver, aquí lo tenemos. Y bien, mis amigos, aquí tenemos el starter remanufacturado, original de Toyota. Como pueden ver, está la numeración, original denso. Vamos a compararlo con el viejo. Pueden ver, este ya tiene aproximadamente unas 110.000 millas. Original de Toyota, como pueden ver, ya estaba de reemplazar. Y este es el nuevo. Si estás interesado, el link estará disponible en la descripción. Y bien, mis amigos, como pueden ver, está la diferencia. Ya está viejo de reemplazar. Como pueden ver, está laqueado. Vamos a cambiarlo ahora. Vamos a instalarle el nuevo. Acomodamos bien. Lo colocamos arriba para asegurarnos que esté bien puesto. Ya terminamos. Ahora vamos a conectarle el cable positivo y el sensor. Y lo vamos a conectar hasta que haga el clic. Importante asegurarse que quede bien puesto. Y bien, mis amigos, que no se nos olvide colocar el cover en el cable positivo. Bien importante. Hasta que haga el clic. Y por último, bien importante, asegurarnos que la línea aquí
colocarlo. Bien importante. Como puedes ver, ahí nos aseguramos que la línea esté bien puesta junto con el cover y los cables del starter. Así como se instala el starter en una Toyota Tacoma 2005. Como pueden ver, ese es el starter nuevo. Así luce instalado. Ahora vamos a hacer la conexión. Aquí es la batería. Es bien importante siempre que bregue con electricidad desconectar la batería. Aquí vamos a conectar el negativo y aquí el positivo. Por primera vez va a tener corriente. Colocamos plástico. Vamos a encender la Tacoma. Bien, mis amigos, así es como queda ya la Tacoma encendida. Una vez que le reemplacemos el starter, puedes bajar por aquí, como lo ven, ese es el starter nuevo. La Toyota Tacoma. Es bien importante asegurarse que los cables estén bien conectados para que prenda la Tacoma. Y bien, mis amigos, ya terminamos con la instalación del starter de la Toyota Tacoma. Si te ha gustado el video, dale like y suscríbete a mi canal para más videos como este.